Y empezamos con el turno de preguntas. ¿Quién empieza? Estamos por aquí por la derecha con Miguelito. Quiere decir que el equipo, en vez de viajar en la víspera, como suele ser habitual, viajará ayer. Perdón, Miguel. Que viajarais con 2 días de antelación, que no vale, suele ser habitual tampoco. Bueno, buenas tardes. Un placer estar aquí con vosotros, tengo que decir antes. Agradecido al recibimiento que hemos tenido. Risto, gracias por todo. Nos hace sentirnos en casa. Es un gustazo tener una afición como tú y un orgullo para Bulgaria tener una persona como tú que representa el fútbol búlgaro. De verdad, gracias. Bueno, Miguel, pues la verdad que es un partido para nosotros muy importante, pero no es por utilizar un tópico, es porque hay que empezar bien, tenemos un rival enfrente con mucha ilusión, muy difícil, en un estadio que va a haber más de 40.000 espectadores, que sabemos la altura de temporada en la que nos encontramos y todavía a los futbolistas les falta esa finura que van a tener seguramente el mes que viene o dentro de 2 meses, y porque nuestra responsabilidad y obligación pasa por ganar todo, y queremos ganar todo. Entonces, lo del viaje es verdad que queríamos estar tranquilos, queríamos llegar para que la gente descansara bien. Es una semana muy cortita, en la que especialmente damos valor a la recuperación, y por eso era tener un día. Descansar, haber llegado ayer con tiempo, con el cambio de hora, que es una hora de diferencia, pero nos permitía tener más tranquilidad, descansar más y que los jugadores estuvieran ya desde ese instante ya pensando única y exclusivamente en el partido de mañana. Въпросът беше към треньора. С какво настроение идвате тук в България? Perdón. No, perdón, que igual he dicho muchas cosas. No. Идваме тук за един изключително важен за нас матч. Знаеме как започва септември. Повечето от играчите, футболистите са още в началото на своите първенства. Преди всичко искам да благодаря за изключително топлото посрещане, както и този посланник, който имате в лицето на Христо Стоичков и начина, по който той представлява българския футбол. За нас е много важно този матч да започнем добре. Идваме с желание да се представим добре срещу един отбор, който играе у дома пред толкова много голяма публика, но за нас всички матчове са задължителни за победа. Javi. Hola, ¿qué tal, Luis? Javier Herrera de la cadena SER. Quería preguntarte si mañana alguno de los dos recientemente incorporados después de sus graves lesiones, Rodri y Carvajal, si pueden jugar de inicio. Ya nos dijiste que quieres que jueguen minutos poco a poco, pero si alguno de ellos puede jugar algún partido de inicio, si los ves con posibilidades. Sí, Javier, sí, desde el momento que está en la concentración, independientemente también de aquella referencia que hice que el día de la convocatoria, en la que veremos el rol que tienen que corresponderles en esa valoración, en análisis y planteamiento que hagamos previo al partido, pero podrían jugar perfectamente, están en perfectas condiciones. Insisto, valoraremos esta noche, esperemos ahora el entrenamiento y valoraremos si en ese plan de juego, en ese plan de partido que pensamos que se puede desarrollar, pues nos interesa más que entren de principio, que entren durante o que no jueguen. Pero están en perfectas condiciones para participar. В състава след контузии се завръщат Родри и Карвахал. Имат ли те сили и желаете ли вие да ги използвате от самото начало като титуляри? Отговор на треньора: щом са в състава, значи са добре. Те са в отлична кондиция в момента. Могат да започнат титуляри, разбира се. Просто тази вечер ще прецениме доколко тактиката ни ще бъде свързана с това да започне единият титуляр или другият титуляр. Но и двамата са в физически много добра кондиция и нищо чудно да ги видите утре. Fernando. ¿Qué tal, Luis? Muy buenas, Fernando Burgos, Onda Cero. Quiero que me hables del último incorporado, de Jorge de Frutos, cuya historia es una historia maravillosa porque empezó a jugar a los 16 años y tiene 28. Lamine con 16 ya era internacional. Le federaron por primera vez con 18. Lamine ya es campeón de Europa con 18. Una de esas historias maravillosas que no sé si conocías, mucho más allá de que haya nacido en un pueblo que ahora tiene 91 habitantes. Fernando, pues es la parte bonita de la vida y del fútbol. Esto yo sabéis que soy
muy convencido de que en la vida hay que ganarse todo, esto va de trabajo, de sacrificio, de esfuerzo, de superación, de lucha, de constancia, etcétera, etcétera, etcétera. Y Jorge es un ejemplo para gente joven, para gente futbolista, para gente deportista, que con esos valores, pues al final se pueden conseguir cosas. Y no le ha regalado a nadie nada, porque ya no solo en esta época que está en el Rayo, ahora en un momento fantástico, ya en la etapa de la Sub-21, cuando yo estaba trabajando con la Sub-21 y él estaba en el Levante, era un jugador que siempre también estábamos pendientes de él, y en etapas anteriores, y la verdad es que ahora era su momento. Desgraciadamente se producen cuando hay una baja de un compañero, la parte fea que siempre digo del fútbol, pero también la parte positiva es que abre las puertas a otros jugadores que seguramente en otras circunstancias no hubieran tenido oportunidad. Pues seguro que la va a aprovechar, él está encantado, da gusto verle la energía que tiene y felices de que otro jugador más se sume a la causa de esta selección que parece que no para de dar talento y más talento. Въпросът беше за привличането на Хорхе де Фрутос в отбора. Той показа много голямо постоянство, той е пример за всички, не само за нас. Аз съм го наблюдавал него още когато беше футболист на Леванте, пък аз треньор на младежки национален отбор. Сега беше момента да получи своята възможност. За съжаление той получава по такъв начин да замести свой съотборник, който е изпитал трудност и физическа травма, но хареса ми това, че той се е присъединил към отбора и сега е момента да допринесе с играта си. Miguel Ángel Lara. Hola, mister Miguel Ángel Lara Marca. Aquí. Te quería preguntar el tema defensivo. En los últimos partidos han encajado bastantes goles. 2 con Suiza, 2 en Holanda, 3, 4 y 2. Si te preocupa mucho, has hecho hincapié o estás tranquilo. Gracias. Yo también en alguna ocasión, Miguel, le hemos comentado, yo creo que mientras metamos más goles de los que nos meten, pues eso te garantiza ganar los partidos. Pero sí es verdad que es algo en lo que hay que mejorar. Éramos muy fuertes en esa parcela defensiva, era difícil hacernos goles. Hemos jugado también partidos muy complicados contra Países Bajos, contra Francia, contra Portugal. Y son partidos complicados, y Suiza, aquel partido último también de clasificación de Tenerife. Y bueno, pues no hemos podido mantener esa seguridad defensiva que teníamos antes, pero también es verdad que en la faceta goleadora también nos hemos ido a números muy importantes. Hay que intentar mantener un equilibrio, buscaremos ese equilibrio, pero siempre, desde luego, con una propuesta clara. Nosotros es muy difícil a este equipo, con las características que tiene, las virtudes que tiene, pararle y hacerle no entender que nuestro fútbol es de ataque y más ataque, dominar los partidos en base a tener al rival más cerca de su área que de la nuestra, pero eso te provoca también que se generen espacios y los rivales con muy buenos potencial futbolístico también nos generen problemas. Realmente, insisto, me preocuparía más si no fuéramos capaces de ser tan contundentes en el área rival, que de momento lo estamos siendo, y si no, pues ya pensaremos en cambiar. De momento vamos a intentar ser fuertes todavía en lo que somos y seguir creciendo en todos los aspectos, pero uno de ellos en hacernos fuertes en nuestras fortalezas. Защитата на Испания показа слабости срещу, допусна много голове срещу Швейцария, Холандия, Франция. Спокоен ли сте в момента с това, което градите? Гаранция. В смисъл, гаранцията трябва да вкараме повече, отколкото голове получаваме. Това ни води до успех. Срещу Франция, Португалия, Швейцария бяха изключително трудни мачове, но успяхме да поддържаме баланса в защита по начина, по който ми се искаше, но за това изпъкнахме в нападение. За нас важното е атака и да държиме отбора далече от нашата врата. Но със сигурност има какво да подобриме в защитен план. Aquí Ferran Martínez, de Mundo Deportivo. Yo le quería preguntar por Pedri. Sé que el Barcelona juega más de medio centro, aquí en la selección ha jugado más de media punta, tiene muchos jugadores para jugar también en la base de la jugada, pero ahora sin Fabián es la oportunidad de ver a Pedri también en esa posición un poquito más retrasada, no tan cerca del área y mandando un poco el juego de la selección. Es que, Ferran, nosotros intentamos sacar el máximo rendimiento de los futbolistas dando prioridad al beneficio del equipo. Pedri es un jugador tan bueno que podría efectivamente jugar en más demarcaciones, pero es que a nosotros nos posibilita, en esas otras en las que también tenemos un potencial futbolístico tremendo, nos posibilita pues tener otras alternativas con él, que nos ofrece también mucho.
No recuerdo exactamente, creo que fue el partido, es que no recuerdo si fue Alemania o Francia, no recuerdo. Jugando con Mikel Merino, al final también hicimos un cambio táctico, retrasar un poco su posición y Mikel jugó un poquito más adelantado. Mikel también está jugando en su club mucho, casi ha jugado de delantero el año pasado más, este año, el otro día volvió a jugar media punta. Es decir, que tenemos futbolistas que tienen tantos registros y pueden ocupar tantas demarcaciones. Veremos mañana lo que nos interesa a Ferran, pero lo que está seguro es que Pedri juegue donde juegue, si juega, es que es muy bueno, es el mejor, uno de los mejores jugadores del mundo y nos da mucho en cualquier posición, nos da muchísimo. Има ли алтернатива в средата на терена на Фернан и виждате ли като негов заместник в по-друга роля Педри? Естествено, че имаме алтернатива. Изключителни качества показва Педри. Видяхме го в няколко ситуации, в няколко мачове как си сменя позиция, така че не бих изключил, ако играе, разбира се, да покаже това, което очакваме от него. Но ние всъщност имаме изключително силна халфова линия. Видя се и в един матч, ако не се бъркам, срещу Германия, влезе Мерино, оттам се опитахме да направим някои неща и всичките ни футболисти, които играят на тази позиция в средата на терена, показаха, че могат да се справят. Педри е един изключителен футболист и независимо от всичко може да играе на различни позиции, на различни позиции могат да го използват. Sí, buenas tardes. Joaquín Maroto de las. Acaba de decir que uno de los puntos fuertes de la selección está en el ataque y es así, es indudable, ¿no? Pero bien, echando un vistazo a la última lista, la única posición que no está doblada es la del delantero centro, puro, ¿no? Entendido como tal, ¿no? Está solo Morata, que va a cumplir 33 años el mes que viene. Ayoce y Samu están lesionados. Ayoce también ha pasado la treintena. Samu no ha salido tampoco mucho tiempo. Y lo primero que hizo el lunes al llegar al entrenamiento fue llamar al delantero de la sub-21. No sé si fue casualidad o está en la búsqueda de alguna cosita. No, Joaquín, bueno, primero muy agradecido a los chicos que estuvieron, además he visto alguna declaración de ellos, me ha encantado la humildad de los futbolistas españoles, de que valora el trabajo y el más trabajo, que es un poco el mensaje que yo siempre trato de mandar. Pero no me preocupa la posición de delantero centro, porque creo que también ya hemos hablado en más ocasiones. Yo, esa famosa expresión del falso delantero, es que de verdad pues, no creo en ella. O sea, yo creo que hay diferentes tipos de delanteros centro. Miguel Oyarzabal, Ferran, Samu, digo, no, seguramente me deje alguno y dirá, no, está hablando de fulanita, Ayoce. En fin, tenemos muchos delanteros muy buenos, de diferentes características, para jugar de diferente manera, siempre además potenciando un poco nuestro estilo, pero con diferentes delanteros centro. No me preocupa, de verdad, en absoluto, porque es que tenemos muy buenos jugadores para ocupar esa posición con diferentes características. Seguramente no ese delantero centro clásico, que también está muy bien, que también lo podríamos utilizar, que lo hemos tenido con José Lu, por ejemplo, en el pasado recientísimo, pero ahora pues tenemos otros futbolistas. No me preocupa porque creo que estamos en todas las posiciones, tenemos garantía de jugadores de mucho nivel, de mucha garantía. Притеснявате ли се, че в момента в състава си имате един класически централен нападател? Не бих казал, че ме притеснява. Имаме достатъчно добри футболисти като централни нападатели. Те са с различни характеристики и с различни качества. Могат да играят по различен начин. Не е задължително да играем или както вие обичате да казвате с фалшива деветка. Просто имаме в лицето на Микел, на Феран, имаме футболисти с нападатели с много различни технически качества и подсилвайки стила ни на игра. И с тези си характеристики те допринасят за общия така нападателен футбол, който изповедваме. Antonio. Hola, mister. Antonio por la Radio Nacional de España. Decía ayer Lamine Yamal en una entrevista en Radio Televisión Española que le había gustado mucho el comentario que hizo usted en la última comparecencia de prensa cuando le preguntaron por eso de la corona y que era la chistera de un mago, ¿no? Y que prácticamente le tenía como un padre futbolístico, ¿no? ¿Está teniendo usted una especial delicadeza por la magnitud que tiene el jugador, que está teniendo el jugador, tanto en el Barça como en la selección española, ¿no? Uno de los mejores jugadores del mundo, también midiendo un poquito esas cuestiones? Antonio, es que es parte de nuestra responsabilidad. Ten en cuenta que yo, cuando hablo de Lamine, es que le he conocido, habiendo con nosotros con 16 años, siendo
es un crío todavía, pero quiero decir, entonces hay que acompañarle, hay que educarle, hay que formarle, hay que ayudarle, hay que ejercer de formador más que de propio entrenador. Pero Lamine es una persona, un chico ya muy preparado, muy inteligente, como es de el otro día, muy maduro, entiende perfectamente los mensajes, está muy centrado en lo que quiere conseguir y nosotros tenemos que acompañarle y ayudarle. Pero lo hemos hecho con Lamine y lo hacemos con todos los jugadores jóvenes que hemos tenido siempre la responsabilidad de ir formando y educando. Y tenemos la fortuna, insisto, de que luego ellos colaboran y ayudan mucho porque son gente pues muy madura para la edad y la precocidad que tienen, y luego pues que con un talento futbolístico que es como para no ayudarles y acompañarles. Имате ли специално някакво отношение към Ямин Ямал? Отговорът е, аз го познавам Ямин още от когато беше на 16 години. Той е един изключителен талант и към него, разбира се, че трябва да има отношение, както към всички подрастващи млади футболисти, да имаме специално отношение, за да ги формираме като хора, за да ги формираме като футболисти, за да бъдат част от този отбор и от футбола. Даже понякога повече, отколкото като треньори, трябва да бъдем и като техни бащи, но да имаме и други такива футболисти, не само с него. Помагаме на всички в това отношение. Знаете какво значат за нас и подрастващото поколение, което идва отдолу. Все повече и повече навлизат вече млади футболисти и трябва да им се помага по един по-специален начин. ¿Qué tal, Luis? Miguel Ángel Toribio, en directo para Radio Marca. Quería preguntarle si en este ciclo ganador de la selección ha tenido que llamar la atención o dar un toque a alguno de sus jugadores para evitar que los egos arruinen el éxito. No, Miguel Ángel, nosotros hacemos lo que queremos oportuno en cada momento, pero la verdad que aquí los jugadores con nosotros tienen un comportamiento fantástico, que seguramente en sus clubes también, sé por lo que me preguntas. No sé cómo se gestiona en un club, en el sentido cada uno su particularidad, pero aquí la verdad que todos son facilidades. Los jugadores vienen con una predisposición excepcional a aceptar el rol que les corresponde. Tenemos esa fortuna, esa suerte. Yo soy un privilegiado y somos unos privilegiados por poder dirigir a este tipo de futbolista. Para nada. Hasta ahora no hemos tenido ningún contratiempo, inconveniente con ninguno de ellos, todo lo contrario. Todos son todo a favor, de toda buena disposición. Da gusto trabajar con ellos. Имали ли сте разговор с някои от футболистите, за да се справите в отбора, за да поставят отбора над личното си его? Не, те много добре знаят за какво са в този отбор, няма съм никакви проблеми с никой, те са изключителни футболисти, знаят целите ни и това какво значи един отбор, как още от по-малките, подрастващите, но не съм имал до сега никакъв един такъв разговор да дам някакъв по-особен съвет в отбора по това отношение. Господин Де Ла Фуенте, доколко би се изменила тактиката ви при положение, че трима души основни ги няма и кои от играчите ви умеят да се справят най-добре срещу нисък блок? Señor De La Fuente, ¿va a cambiar vuestra táctica respecto a que tenéis 3 jugadores ausentes para el partido de mañana? ¿Y vais a tener el mismo bloque alto que habéis jugado? Sí, eso se trata de ser fiel a una idea. Independientemente de los jugadores que han causado baja, que son muy buenos futbolistas, muy importantes para nosotros, pero los que llegan pues tienen con características también diferentes, pero que son capaces de desarrollar también la misma idea futbolística. Nuestra idea lo tenemos muy claro. Somos un equipo con unas características muy definidas, de tener mucho el balón, de atacar muy rápido, cuando tenemos metros, de buscar las situaciones de velocidad, pero a la vez de tener el talento suficiente y la pausa para dar calma y tranquilidad al juego. Yo creo que aquí lo más importante son los futbolistas que salen en cada momento al terreno de juego y cada uno aporta sus características particulares, pero siempre, siempre, siempre al servicio del equipo. Y la idea del equipo está por encima de cualquier individualidad. En ese sentido tenemos una ventaja porque todos sabemos a lo que queremos jugar.
Независимо, че че сме лишени от тези футболисти, имаме други, които могат доста добре да ги заменят и да защитат нашата теория за футбола ни, за играта ни, за схемата ни, владеене, скорост, последен пас, да дадат спокойствие в средата на терена. Всеки, който е в отбора, знае много добре това, независимо, че са с различни характеристики. Отборът е над всичко, тактиката ни е над всичко, това, което изповядваме като футбол е над всичко, така че с тези футболисти също ще успеем да направим също независимото от защита. Hacemos la última pregunta, la escucha. Найден Тодоров, 24 часа. Господин Де Ла Фуенте, първо добре дошли в България. От периода ви като футболист имате отлични впечатления в българския футбол. Когато играхте в Атлетик Билбао, Севиля, Алавес, тогава ние имахме най-добрия посланник, който е днес тук, нашия носител на златната топка Христо Стоичков, също така Любо Пенев, Трифон Иванов. Какво бихте казали за вашите впечатления от българския футбол, тези велики български футболисти тогава? И сега, има ли какви добри думи да кажете за настоящия български национален отбор, въпреки че реализма обективно трябва да кажем, че има вече много по-сериозни разлики в класите? Благодаря ви. Usted como jugador ha tenido relaciones con Hristo Stoichkov, nuestro embajador del fútbol, al igual que Luboslav Penev, con otros jugadores búlgaros, y ha tenido la idea de cómo era el fútbol búlgaro. ¿Puede decir qué es lo que le impresionaba de aquella época, de aquellos futbolistas? Y aunque es muy diferente la comparación, el equipo que tiene ahora mismo Bulgaria. Bueno, los tiempos cambian, pero no había más que ver los futbolistas que ha citado usted. Uno de los mejores jugadores del mundo, Pérez, Ivanov, en fin, jugadores de una importancia muy grande a nivel internacional. Pero bueno, son ciclos también que sucede en todos los países. Seguramente ahora estén en una evolución, estén buscando alguna idea. Desconozco cuál es la situación real del fútbol búlgaro en la interioridad, pero creo que es un país que tiene talento. Hoy lo hablábamos con Hristo. Hay futbolistas jóvenes con talento, con calidad, que hay que darles oportunidades, que hay que apostar por ellos, que hay que formarles, y así seguro que de nuevo los ciclos vuelven a aparecer ciclos brillantes. Es difícil siempre repetir los éxitos de aquella selección tan potente, pero hay que pensar que se pueden conseguir y hay que seguir trabajando en ello. Nosotros así lo hacemos. Desde luego en España creemos que siempre se puede hacer mejor y siempre estamos en ese camino, intentando mejorar un pasito más cada día. Знаете, времената се менят, но все пак вие изредихте изключителни имена от футболисти от световна класа, но както винаги се случва в футбола, сменя се едно поколение. Не сега не познавам българския футбол вътрешен футбол в детайли, но знам, че имате талант, имате много талантливи футболисти и трябва да се залага на тях и да се работи много добре с тях и така ще се стигне до следващ успех. Трудно могат да се постигнат успехите на предишното ви поколение, но ние като в Испания също сме минали през такъв период и за това вярваме, че всеки път може да надграждаме с малко по малко и така да стигнем отново до някакъв очакван успех. ¿Sí? No, pero digo porque veo un poco relajado el ambiente, que mañana auguro un partido muy difícil, auguro un partido muy duro, muy intenso, que va a exigirnos lo mejor de nosotros para poder ganar este partido. O sea, parece que la gente estamos un poco relajados, que no venimos, es un partido muy complicado para nosotros. Así que vamos a tener que estar en la mejor versión, como insisto una y otra vez, para poder intentar ganar este partido. Остава се с впечатлението, че не има така доста голямо спокойствие около нас. Не, нищо подобно. Утре ни очаква един изключително много труден, много важен, голямо изпитание за нас. Този матч ще бъде от наистина изключително важно. Но не си мислете, че ние идваме така тук отпуснати, без да знаем за съперника си и за нещата. Gracias.